Nah, Hai guys, dimanapun anda berada, ini saya ini mau pergi ke tempat pemancingan ikan. Ini tempatnya mau mancing. Ini gua bawa pancing ini. Gua mau pancing. Ini sebenarnya yang mau ini kawan saya sih. Jadi saya ingin memancing di Pantai Labu. Ya tempatnya di tempat pemancingan ikan seperti kayak muara-muara gitu. kok ngamat? Jadi, Emang saya apa? ingin memancing ikan, mudah-mudahan dapat ikannya ya. Bukan memancing emosi ya, bukan memancing emosi. Pahami itu. Iya. Langsung saja ya guys. Ini kita mau berangkat sebentar lagi nih. Jadi lanjutkan. Nah, ini kita sudah sampai di tempat pemancingan ikan. Kita sudah membeli umpannya. Umpannya ini boleh dilihat nih, umpannya ini. Umpannya ada udang, kita beli tadi sekitar ya kurang lebih 10.000 lah gitu. Kita langsung saja lanjut ke sampingnya ini. Oke, sukses lagi ya. Aduh. Inilah keadaan sekitarnya nih. Lagi mancing nih. Sini. Mancing mania. Situ tempat pelelangan ikan. Pelelangan ikan. Menunggu bersabar. Nih di tepi muara. Ya. Oke. Bentar ya guys. Ini saya ini lagi di muara mau mancing, lagi mancing nih kan. Mancing tapi kayaknya airnya air pasang nih, udah mulai pasang. Jadi kita harus sabar menunggu nih. Jadi kan belum pada naik mungkin. Jadi mancing ini sebenarnya sama seperti menunggu jodoh sih. Ya gitulah, lebih menuju kepada jodoh. Ini sambil minum nih ya, minuman merah menantang. Ini ada udang ini, udang apa kami ban dasar kami untuk memancing. Mau udang aja sih, ini gorengan apa yang sini. Ini ada pancing di sana itu tempat pelelangan ikan, di mana tempat pelelangan itu menjual segala jenis ikan, mulai dari kepiting, udang, cumi-cumi. Kamu nggak ada ya? Iya, kamu nggak ada. Pasti ada cewek yang cantik kayak kamu. Itulah. Itu ada kapal laut. Mungkin dari laut mereka, dari laut melihat dengan apa? Itulah keadaan sekitar. Boleh disorot keliling. Saya juga boleh sorot pelan-pelan. Nih kita harus sabar memancing nih. Belum dapat juga. Jadi hidup ini terkadang membosankan juga seperti memancing sih. Kita nggak prediksi kita bisa dapat atau tidak. Tapi ya begitulah. Banyak kapal-kapal mendampar. Ini mendampar. Kalau bisa berenang sih lebih enaknya. Cuma gitu. Dan berenang aja bawaannya. Oke. Ini gua ini dapat ikan 9 nih. Mantap sekali nih, dapat dari pancing dia. Wah, kalau digoreng ini gimana rasanya, Pak? Mantap ini, mantul, mantap betul guys. Ini, wah ini mantap ini bisa dapat. Ini gua ini nyangkut ini, alah sial banget ini. Mantap ini guys. Wah ini udah dapat berapa nih Pak? Oh 5. Nah lumayan lah guys. Ikannya, umpannya dia seperti apa kerang-kerang gitu. Kalau kami udang guys. Padahal ya sama aja sih sebenarnya. Ya gitulah guys, sambil menengok-nengok keadaan sekitarnya ini. Udah gelap. Jadi gimana itu ya? Aduh nyangkut pula ini.
keadaan sekitar ya guys. Jadi nggak fokus mancing nih, jadi fokus ngevlog ini jadi. Sabar lah ya. Aduh, ini guys yang berjuang ini. Hah? Wah, berhasil juga guys. Terima kasih ya. Ini kayaknya panas, tapi nggak apa-apa. Kita harus kuat jalani situasinya. Salam ya guys. Dapatan lagi nih. Wah, ini dapat ikan apa nih, Wak? Ini sembilang per siapa nih, Wak? Sembilang ini. Keren kan, Wak, ini dapat udah 5 dapatnya, guys. Wah, luar biasa sekali, Wak. Namanya kor ini. Wah. Ikut ini 6 ini. Waduh, luar biasa. Ikan ya, guys. Wah, apa? Kamu mau berenang? Mau berenang? Mau berenang? Ya udah, kalau apa mau berenang nggak apa-apa, coba ya kan, malu aja gitu guys. Asal dia mau berenang ke sini guys, kan kayak enak kali tengok. Mau berenang di muara ini guys, kira-kira gitu. Aduh, udah kami pancing nyangkut. Ini guys ya. Olah. Nyangkut terus guys. Aduh, sial kali nih. Nyangkut terus. Gila guys, hidupan. Tahu lagi nih. Aku harus gimana lagi nih? Mana tuh? Aduh, tahu lagi nih. Wah, ini gelap kali nih. Inilah keadaan sekitarnya nih. Aduh, lelah. Masukkan YouTube nanti ya. Iya. Ini kita mau lihat ini. Banyak si Tijen yang apa ya? Wah, ini udah dapat banyak nih. Si kerambanya ini. Aduh. Itulah guys kehidupan. Gak bisa ditebak. Bye-bye. Ini dapat lagi nih 9 ini. Gak tau lagi nih. Gila kali, keren. Sementara ini gue dapat S7 lo. Ini aduh, kami dapat sampai nih. Nih, tujuan sampai nih. Nah. Aduh, sayang kali. Wah, ini dapat terus ini. Oh, rezeki mah ini nih memang ini. Bang, rezeki seseorang itu tidak dapat diprediksi guys. Kami udah 1 jam lebih nggak dapat nih, sial kali. Oh, alah, nasib ya, gitulah hidup. Ya, kita udah selesai mancing nih. Kita udah selesai mancing. Sponsor lewat. Kita udah selesai mancing. Baru selesai mancing. Baru kita akan beranjak ke rumah kita masing-masing. Oke, sponsor lewat guys. Nah, jadi kita akan beranjak ke rumah kita masing-masing. Jadi mulai dari jam 1 tadi siang, saya sudah di sini. Oke, lanjut, boleh tengok pemandangannya guys. Indah banget nih. Ini habis mancing, tapi nasib belum berpihak kepada kita guys. Tapi sayang sekali, nggak apa-apa lah. Kita kan hanya untuk mencari kesenangan semata doang. Asia. Itu doang kan? Asia. Udah kali nih guys. Nah, ini kita di jembatan, kalau aku bilang sih jembatan Barelang di Batam itu guys. Menuju banyak itu sawah. Itu kapal-kapal perahu kecil gitu guys. Tapi berlanjut nilai-nilainya udah pada pulang kan. Mungkin besok berlayar lagi untuk mencari ikan gitu, dan untuk mencari nafkah gitu guys. Boleh kita guys. Udah lama tuh. Kalau apa ini? Saya mau lompat gitu. Keren lah rasanya. Oke guys, jadi terima kasih